Что? Наушники. А, наушники. Это ключи. Наушники. Что? Ключи. Наушники. Таӵе аспӧртэм шудон пиналъёслэсь саклыксэс юнматэ, нош сцена вылын шудӥсьлы со туж кулэ, вера «Выжыкыл» студилэн кивалтӥсез Константин Никитин. Дышетсконзы дунтэк ортче, грант улсын. Константин Никитин кылем арын «Таврида» арт-фестивале пыриськиз. «Выжыкыл» нимо ӵектосэз конкурсын вормиз. 10 ар ужаськом, одӥг пол но удмурт кылын выжыкыл милям пуктылэммы ӧвӧл. И шудэме мынам аслам но одӥг пол удмурт выжыкылын ӧвӧл. Соин но йырам сыӵе малпан лыктӥз, удмурт выжыкыл малпано шуыны. Лэсьтоно. Вот, пиналъёсын. Та ӵектосэ пыриськыны быдэс элькунысьтымы 30-лэсь уно нылпиос мылкыдзэс веразы. Кастингез ортчизы 17-ез. Будӥсь актёръёс пӧлын Пичи Пурга ёросысь Гожня гуртысь Марина Гардасова. Нырысь нылашлэн журналистлэн ӧнерез тунсыко потэ вал, нош студие пыриськыса малпанэз воштӥськиз. Али ветлыса мон малпасько ни, мынам театрын ке мынэм потэ ни, мыным туж кельше. Мыным кельше куараен отын шудыны, пӧртэм пластический, пластикая шудыны. Также идём вниз. И рукой помогаете уходить вниз. Пиналъёс куаразы бордын но ужало, оглом пӧртэм ӧръёсъя дышетсконзы ортче. Пластикаез разминать кариськом, малы ке шуоно, пудо-животъёсты шудыны кулэ мугорез валаны, шӧдыны кулэ пуныез, писэез шудыны, озьы ӟичыосты, коньыосты, соин ик пластикаен но выриськомы. А эшшо кутском на гримез, учкомы, кызьы гримен вырыны, и озьы ик костюмъёс бордын ужалляломы. Али ми одӥг пол гинэ возьматъяллям на, кызьы костюмъёс кылдытӥсько. Нош Ижкарысь Валера Исаковлэн киноосысь, мультфильмъёсысь геройёслэн куараосынызы вераськемез потэ. Актёр дубляжа ӧнер сярысь со театрын тодӥз. Табере та ужлы кулэ луись аппаратура но микрофон басьтэм ини. Дышетскемез бӧрсьы киноосты но мультфильмъёсты удмурт куараё карыны малпа. Мыным вераськыны шуггес адямиосын, и вот мон татчы дышетскыны лыктӥ. Вот, туж умой татын, мыным кельше. Татын шулдыр, тунсыко ваньмыз. Марлы дышиды ни? Ну, вераськыны умойгес быгатӥсько ни. Кылем занятиын ми сценка пуктӥм, туж тунсыко вал. Мон кион вал, мон нюръяськи тигрен. Мон, ну, шуизы, тон прям в роль вжился. Та пиналъёс театрлэн сцена вылаз удмурт кылын выжыкыл пуктозы. Туннэ пьесазы быръемын ӧвӧл на, утчаськом кельшымонзэ, верало актёръёс. Удмурт кылын выжыкылэз театрлэн сцена вылаз пиналъёс инвожо толэзе возьматозы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс».